Já, við erum komin hérna á Bessastaði og við erum búin að vera hérna í svolitla stund, Egill, búin að vera að hlusta með annars á Silfrið. En þar er rétt þetta merkilegu dagur í dag, 1. februar árið 2009 og sjálfstæðisflokkurinn er að fara úr ríkisstjórn eftir tæplega 18 ára samfellda setu þar. Nú, Ingibjörg Sólrún Gísladóttir, formaður Samfylkingarinnar, hún kom hingað til Bessastaða klukkan 12 og hún átti fund með forseta Ísland sem stóð í 35 mínútur. Og síðan fór Ingibjörg Sólrún af þeim fundi og hún vildi síður ræða við blaðamenn þá og fréttamenn sem hér eru staddir og kannski skiljanlegt í flokksstjórnarfundur Samfylkingarinnar er klukkan 3 í dag og það verður jú ekkert gefið upp fyrir hann að loknum þeim fundi. En við erum að bíða hér, það er von á Jóhannu Sigurðardóttur hingað á hverri stundu og hún ætlar að hitta forsetann. Og síðan væntanlega að fundi þeirra loknum munu þau taka hér í stóra salnum á Bessastöðum á móti blaðamönnum og svara nokkrum spurningum og við vonumst þess að geta sýnt ykkur þetta allt saman í beinni útsendingu og síðan tekur við hröð atburðarás, þingflokksfundir hjá Samfylkingu og Vinstri grænum, flokksstjórnarfundir hjá Samfylkingu, blaðamannafundur þar sem ný ríkisstjórn og verkefnalista verða kynntur, svo er það ríkisráðsfundir, lyklaskipti og svo framvegis, þannig að það er mikið að gerast í pólitíkinni í dag, Egill. Já. Er hún Jóhanna Vigdís þarna, mér skilst að þessi blaðamannafundur eigi að fara að byrja núna rétt á eftir þar sem að Ólafur Ragnar Grímsson, forseti Íslands, hefur verið að taka á móti því fólki sem ætlar að stjórna landinu hér næstu, já, hvað er það, 80 dagar, er ekki talað kosningar í 30. apríl. 1, 2, 3, 4. Og ég held að við getum skiptið yfir núna, er ekki? Já, þetta er alveg rétt hjá þér, Egill. Já, við erum ennþá hér stödd á Bessastöðum og Ólafur Ragnar Grímsson og Jóhanna Sigurðardóttir hafa nú setið á fundi í rúma hálfa klukkustund. Örlítið lengur heldur en að við blaðamenn sem hér erum heldum að þau myndu vera. En nú er okkur sagt að þau séu að fara að koma hingað fram. Það er ekki víst að þau ætla að ræða við fréttamenn en þau munu allavega að vera með einhverja yfirlýsingu og segja frá því hvað þau voru að ræða og hver niðurstaða þeirra fundar er. Og síðan mun Jóhanna Sigurðardóttir halda beint niður í bæ, niður í Alþingishús og fara á flokksstjórnarfund hjá Samfylkingunni. Nú eins og við sögðum ykkur áðan, þá er síðan boðaður flokksstjórnarfundur, það er þingflokksfundur hjá Samfylkingu og síðan flokksstjórnarfundur klukkan 3 og blaðamannafundur klukkan 4. En við býðum sem sagt eftir forseta Íslands, Ólafur Ragnar Grímsson og Jóhannu Sigurðardóttur, að þau fari að koma hingað inn og Örnólfur Thorsson, forseta ritari, hann var að fara inn í bókhlöðuna til þess að ná í þau, þar sem þau hafa setið og rætt saman í rúma hálfa klukkustund. Þar á undan átti forsetin rúmlega hálfar klukkustundar spjallið formann Samfylkingarinnar, Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur, og hún fór síðan af þeim fundi án þess að tala við okkur og kannski ekki frá mörgu að segja. En nú koma þau sem sagt hingað inn, Jóhanna Sigurðardóttir og Ólafur Ragnar Grímsson. Ég vil bjóða velkomin hingað til Bessastaða á þessum fagra og sólbjarta degi. Í síðustu viku þá átti ég fund með formanni Samfylkingarinnar og formanni Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs og fól þeim flokkum að ræða saman myndun nýrrar ríkisstjórnar með tilliti til samræðina minna við formann Framsóknarflokksins og á fundi mínu með formanni Samfylkingarinnar í morgun þá greindi hún mér frá því eins og þjóðin er kunnur að það hefur orðið niðurstaða í viðræðum þessara tveggja flokka og í ljósi formlegrar yfirlýsingar þingflokks Framsóknarflokksins sem formaður Framsóknarflokksins kynnti mér í gærkvöldi að hann myndi flokkurinn verja slíka ríkisstjórn vantrausti ef það kynna að koma fram í þinginu. Þá er ljóst að það hefur skapast grundvöllur til þess að mynda ríkisstjórn Samfylkingarinnar og Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs sem Framsóknarflokkurinn hefur skuldbundið sig til þess að verja vantrausti á Alþingi. Og á grundvelli þessa samkomulags að þá hef ég hér í dag og ljósið þeirra viðræðna sem ég hef átt bæði við formann Samfylkingarinnar og Jóhannu Sigurðardóttur hér í dag
falið henni að mynda nýja ríkisstjórn og verða forsætisráðherra í þeirri stjórn sem mynduð hefur verður á þennan hátt þessara tveggja flokka sem Framsóknarflokkurinn hefur skuldbundið sig til að verja. Ég tel líka að það sé rétt að minnast þess við þetta tækifæri að þessi ákvörðun söguleg í ljósi jafnréttisbaráttunnar í okkar landi. Þetta í fyrsta skipti sem konu falið að verða forsætisráðherra í íslenska lýðveldinum og þótt að forsetinn tæki sjálfu sér ekki afstöðu til einstakara flokka eða einstaklinga við slíkt tækifæri og þá ég engu síður lýsa sérstaklega ánægju minni með það að svo ákvörðun hafi verið tekin hér í dag að fela Jóhönnu Sigurðardóttur, fyrstri íslenskra kvenna, að verða forsætisráðherra íslenska lýðveldisins. Það ekki aðeins merkur atburður í okkar sögu, heldur líka í sögu jafnréttisbaráttunnar á veraldarvísu. Við höfum svo rætt ýmis helstu áhersluatriði þessarar væntanlegu ríkisstjórnar og skipan ráðherra og ráðaneita í henni. Við stefnum að því að fráfarandi ríkisstjórn komi hingað til ríkisráðsfundar klukkan 5 í dag og ég vænti þess síðan að væntanlegu forsætisráðherra ásamt ráðherrum í nýri ríkisstjórn geti komið hingað til ríkisráðsfundar klukkan 6. Að svo mæltu þá óska ég Jóhönnu Sigurðardóttur góðs gengis í hennar störfum. Það hefur orðið að samkomulagi að hún segi hér nokkur orð og síðan mun hún fara til þeirra funda sem hún þarf að sinna og væntanlega ræða við ykkur nánar síðar í dag um verkefni og grundvöll þessara ríkisstjórnar en henni hefur hér með verið falið umboð til þess að leggja sem væntanlegur forsætisráðherra lista nýrar ríkisstjórnar fyrir forseta á ríkisráðsfundi sem við stefnum að geti orðið klukka 6 í dag. Já, ég vil þakka forseta Íslands þann traust sem og trúna sem hann sýnir mér með því að veita mér þetta umboð til myndunar nýrar ríkisstjórnar. Stjórnarmyndun Vinstri grænna og Samfylkingarinnar með stuðningi Framsóknarflokksins er nú í burðarliðnum og loka stigi og verk áætlun milli Samfylkingarinnar og Vinstri grænna að hún tilbúin. Þannig að mér ekkert að vanbúnaði að mynda þessa ríkisstjórn og mun koma með ráðherra sem ég mun kynna forseta Íslands hér á þeim tíma sem hann nefndi hér áðan. Ég vil segja nokkur orð það að þessi verk áætlun sem að nú liggur fyrir að ég tel að hún sé þannig uppbyggð og framsett að hún geti orðið til þess að draga úr þeirri sundrungu sem að upplaust sem að við höfum upplifað í samfélaginu og undanförnum vikum og mánuðum og þessi verk áætlun sé þannig að hún sé leið til sátta framundan við þjóðina sem að er mjög mikilvægt í þeim verkum sem að framundan eru. Ég vil líka hér og nú nota það tækifæri og þakka það traust og trúna sem formaður Samfylkingarinnar og Vinstri grænna sína mér með því að leiða það fram að ég verði forsetis ráðherra í þessari ríkisstjórn. Verkefnið framundan er það fyrst og fremst að reisa við atvinnuvegina og slá skjaldborgum heimilin í landinu, þétta það öryggisnet sem að heimilin búa við sem við nauðsynlega þurfum á að halda á þessum tíma. Ég vona að þessi ríkisstjórn sem að nú í burðarlinum verði farsæl, þannig að hún geti leitt þjóðina út úr þeim ógöngum sem við erum í. Þetta eru viðsjáverði tímar og erfiðustu tímar sem að þjóðin
hefur upplifað í marga áratugi, en verkefnið og viðfangsefnið er að endurreisa hér íslenskt efnahagslíf eins og við getum á þeim stutta tíma sem við höfum og að innleiða hér ný gildi í samfélaginu sem ég tel nauðsynlegt. Að öðru leyti að þá mun ég tala við fjölmiðla síðar í dag. Það verður blaðamannafundur vantarlega klukkan 4 en nú geng ég á fund míns flokks, fyrst þingflokksins og síðan flokksstjórnarfundarins og mæti síðan með mín ráðherra efni hér síðar í dag eða undir kvöld. Takk að þið fyrir og óska þér hans eins besta en sætti ekki vegferð. Og það var nú ekki ætlun okkar að halda hér. Já, þetta er sögulegt að fyrsta konan er að verða forsætisráðherra á Íslandi og það er engin önnur en Jóhanna Sigurðardóttir.